tuh. Butuh kuning pagi-pagi kuring Lu kita ngetes mic ikut nggak? Nyala tenang we. Iya. Bang, serundeng kacang tanah dan mengkudu bungkus terasi. Ini abang radang redeng pada mau kemana lewat sini, bang, kudu permisi. Oh, jadi kudu kalau lewat kampung abang kudu permisi. Oh, kudu permisi. Baiklah, bang. Sebelumnya saya ucapin, bang. Sebelumnya saya mohon maaf, bang, mohon redonya kepada abang. Iya. Karena saya beserta rombongan sama Bang Randy segala udah kurang berkenan di hati abang sekalian, bang. Bang, ibarat kata-kata orang tua, omongannya keramat, jangan pernah nyakitin hatinya. Maksud abang? Saya beserta rombongan sama Bang Randy datang dengan segala hormat. Tolong abang terima dengan senang hati. Oh, jadi rombongan kemarin yang udah berniat. Lah iya, dari beduk subuh. Bang, masalah rombongan saya terima dengan senang hati. Nah, terus? Kalau kata saya makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya. Nah, terus? Kalau emang abang udah niat datang kemari, saya pengen tahu apa hajatnya. Jadi abang pengen tahu hajat kita apaan? Iya. Bentar bang, saya tanya nganten laki. Emang semalam hari ikut rapat apa? Nih kira-kira dari pihak pengantin perempuan nanya dong, dia mau ngapain kita kemari? Mau nikahin Soraya. Oh. Tuh. Jadi mengatasnamakan ini bener mau pos raya? Kata itu rumah Pos Soraya. Iya, bener kan? Cuman saya mau tanyain Soraya, Soraya mana? Lalu Sebab yang namanya Soraya banyak. Tukang cuci piring, tukang pangkeng, tukang apa udah banyak. Ya yang jelas masa pos raya yang gurih mah yang cakep. Dan namanya siapa? Pos raya. Nama gua namanya Pos Soraya. Iya lo, ayo lo. Pos raya binti apa song? Binti Iswanto. Tuh. Bener kan? Juragan? Anak juragan gua. Nah iya. Bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri? Nah, iya. Kalau bukan lantaran si Nengnya di dalam, nggak bakalan Bang Randy saya datangin kemari. Masya Allah. Jadi lantaran Pos Soraya abang datang kemari. Lah dari beduk subuh saya bilang saya udah star, bang. Bang, kakak salah ke pasar Jumat beli lemari, tapi saya merusak doang pintunya. Nah, terus? Kakak salah bang beliin hadiah datang kemari, tapi saya bang, Pos Soraya udah ada yang punya. Bujung. Jadi udah ada yang DP. Lu udah ada yang DP, Iya. sama orang lain mah. Ah, kagak lah, orang dari depan juga dari plat namanya kita udah lihat bener. Udah di DP-in, bang. Udah. Udah. Bang, cukup kuburan Cina, kuburan Islam biasa yang ngaji. Iya. Biar kata Pos Raya udah yang punya, Bang Randy bakalan tetap jadiin. Muka biasa Asik. nih orang. Lah, Jadi, lah, biar lah. Orang dikata udah ada yang punya tetap mau dijadiin. kepalang tanggung bang, Betawi, kalah aja ogah. Oke. Eh bang, Nah, ambil paku di barat-barat, tepuk tangan nyaring bunyinya. ya terus? Asik. Saya lihat abang kemarin bawa jawara. Lihat dulu bang jalan tangannya. Jadi abang pengen lihat jalan jurus bocah saya? Iya. Jurus cintain saya? Iya. Bojok, bang, tukang minta-minta bawa kaleng salah jalan dia nyebur ke sumur. Hah. Saya minta abang jangan pada meleng, ntar abang kesal sumur umur. Oh, kalau lu pakai masalah kesal bang. Baik kalau gitu bang, Keluarin main abang yang pantunin dulu Tom. Eh bang, gua minta-minta bukan yang salah jalan yang ke sumur. Lah iya. Gua minta lagi pada pengen nyesel sumur umur. Oh. Ini orang nyesel. Pantunin. Asik. Bujuk bengong aja kamu sih. Lagi. Belum Sini deh, ngopi sini kali. ende, Aku sini bang, ende. belum ngopi. Sini ende. Ajar. Nah. Ini buah bang, nih cabangnya bang. Kalau abang pengen lihat. Lah iya. Budi. Tuh, Ulangan kali. banyak-banyak kan nyontek katanya. Ulangan kali. Abang punya model begitu? Iya, jangan ditanya, 3 karung kita siapin. Oh, pesilat. Jangan ditanya. Ih, pesilat. Ontong ditanya. Iya, kagak usah ditanya Itu berarti. 3 karung buat tolak semua. Ah, buset. Tengkulak kali. Begitu, iya. Coba pengen lihat saya juga. Nampak dong. Ini gue bilangin. Nih, lu bikin geget itu rombongan kan gue beliin es bonbon lu. Itu bang, jangan tangan lu bang. Emang paling enak sih direbus makan sama gulakan. Gua juga punya namanya jurus, lu lihat gua punya perbuatan. Coba gue lihat. fix abang. Ini gua kolaknya. Oh, begitu. Jadi Bang Randy mau maju kemarin cara ribut nih. Udah cara berantem. Cara berantem? Iya. Baik kalau gitu, Bang, siapin jago-jago abang. Emang ikan itu tuh mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nah, terus? Kalau emang lu sampai mau mau masuk, nih rubin dulu palang pintunya. Eh bang, jangan kata palang pintu, palang kereta digigitin. Kalau memang abang ketentuannya begitu, Bang Randy bakal jadiin. Kalau gitu kok ame-ame, Terus? dalam kubu-kubu. Ya, terus? Kita tebak biar rame, palang pintu nggak diaduk. Wah, Weh. maju toh. Ayo, ayo. Iya bang. Oh gitu. Bang tang tang bulintang di atas langit masih berbintang. Mantap. Eh lu kalau ngomong jangan suka nangtang, ntar gua tendang. Jatuh terlentang. Buset, galak juga lu. Lah gua. Eh bang jalan-jalan ke tepi muara ngeliat hansip pakai baju loreng. Eh gua lihat gaya lu kayak jawara tadi malam lu jualan nasi goreng. Bujuk ketoprak, bukan nasi goreng lagi. Lah gua. Yang dagang di bawah. Udah, pisahin. Tangan kita, ah. Kan gua kata juga apa, mending abang pulang besar rombongan. Bang, biar kata saya kalah bang. Ini saya udah siapin juga bang, 15 karung. Bukan cuma apa yang karung-karungan, saya juga stok banyak masih. Itu jago. Perlu abang ketahui bang, ada ladang palem di Gunung Sindur tertiup si pohon jati. Iya. Saban malam Bang Randy nggak bisa tidur, lantaran mikirin Neng Soraya si jantung hati. Oh, namanya kesem-sem. Lah, itu baru jago satu bang, saya turunin jago yang kedua. Ada lagi. Banyak. Lah iya. Turun lu Tong. Siapa? Eh bang. Apa lu eh bang lu? Berani-berani lu jatuh abang. Lah gua. Eh bang, gua lihat baju lu hitam, tanah lu hitam, gua pengen tahu siapa namanya. Lantaran abang sudah gua berantem sampai mana kemampuannya? Lalu nggak tahu kemampuan gua. Aku tahu. Eh bang emang baju gua hitam, celana gua Emang? hitam, pala pusing, tempelin koyok. Lah terus, Berantem ya. ayo. Buset. Mantap sih, Bang. Amat tuh paling. Wah, gua kata juga. Tuh. Ini bang akar baru tadi cabang buah nyakar nih. Mau kalah kali ini mah. Kalah gua bang. Mana? Kalian aja lu. Malu. Belum kembali kembali. Bayaran minta gede kalah. Abang masih ada yang model begitu? Iya, bang. Mana lagi? Ambil bambu dibelah-belah, bambu dibelah, panting lanjaran. Lah, terus Ini hari adanya boleh lu ke Jakarta. Nih abang yang bikin pelajaran. bujuk mukul kromong jangan diulir tanah licin dilindas kereta. Iya. Abang kalau ngomong jangan asal nyindir ntar batu cincin gua bisa nyelip di biji mata. Ini kalau ngomong asal sangga. Lah kita Sambah. Saya bang. Lu sambah. bujuk Eh lu pengki. sampah. Orang. Eh, Orang ngomong orang. malu ya wir ada budeg. Lu jangan malu-maluin dong kali ini lu. Jangan sampai pulang lagi nganten. Mana lawan gua? Eh, kelewat. Belum apa-apa udah PA. Lu lawan gua. Iya bang. Buset kecil-kecil belagu banget tuh. Eh bang lu gedean gua kecilan bang lu gua banting patah tulang. Buset tulang ayam kali gua. Eh bang tukang kapak mau pikulan anak Ya. botok tiban alu. Lantas. Ntar lu gua gebrak barang pukulan kalau lu jatuh jangan malu. Eh buset. Bang. Kentang bukan sembarang kentang, kentang diambil dari kuitang. Jauh, Coba-coba lu nantang, takut tentang. Lu jatuh telentang. Gua masukin ke kurung batang. Muka lu gua tutupin kutang. Tuh. Ini bukan nganten bang banyak polisi. Ayo lu. Eh bang paling enak main gampang kromong mainnya di atas bulakan. Lu jangan banyak ngomong ntar gua tebas. Tuh. Belak-belakan. Belak-belakan gua mau tebas. Eh, refleksnya jelek. Biarin. Bang, kepiting capit kerang-kerang capit lo Bang Batu. Lu pasang kuping terang-terang kenalin situ jawara nomor satu. Tuh. Abang jawara nomor satu. Iya. Iya. Main bang. Nih, dibaca cerita sebelumnya bang. Wah, kena baca. Di Banten tempo hari 15 cerita. Oh, kena baca. Bujuk-bujuk. Ah, gimana? Bang, nih naik perahu jadi jaring buaya ketemunya ikan mujair. Iya. Kalau abang mau tahu jawara, nih yang punya mujair di atas air nih. Ledek kali. Iya. Sini, Dek. Tabok beneran bang, tabok beneran barusan tuh bang. Sini, sini. Udah dapet sawean. Udah goceng. Hei, lu yang siapa yang kawin, lu yang pada ribet. Iya, Wan. Bagus gua ngomongin. Tuh. Eh bang nyari buaya di muara kayak dapet dia ikan mujair. Emang lu belum tahu siapa gua yang punya jalan di atas air? Buset, sakit lu bang. Gua. Bang lu beli bang. Kagak orang cetek mata kan. Tuh. Turunan bebek. Bang asal lu tahu nih bang, perut gua dibuka 17 setan. Putus buntu. Waduh. Penyakit. Eh bang di 02 ada Prabowo, di 01 ada Jokowi. Iya, lu tahu. Eh bang yuk kita buktiin siapa yang bakalan mati. Lah ayo. Belum kawin. Berantem udah berantem dah. Bang urusannya. Bebe, bebe. Musik. Iya, iya slow bang, iya slow, slow, slow. Bisa. Apa namanya? Bisa, bisa, bisa. Lihat nih. Ganggu aja lu. Mukanya anu ah jadi bocah. Ini abang kagak salah nyiapin jago yang model begini. Lah emang begini modelnya. Tuh. Eh, temen gue ini diapain? Bendok itu. Eh, bendok ketusuk, ntar ketusuk itu. Busuk. Udah. Udah. Ini berarti emang kita jago sama-sama kagak mempan, buset. Segitu jagonya. Bang, bagaimana? Udah boleh masuk belum? Cukup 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 cukup. Begitu. Iya sebab bang sih orang udah mungkin saya berantem. Terus, Dek, sini, Dek. Terus bagaimana? Boleh masuk berarti nganten nih? Bang kata juragan gua mangga bukan sebarang mangga punya satu tulung pertikir. Ah. Juragan bangga bukan sebarang bangga emang menantu begini yang lagi diharap-harapin. Dari tadi kayak bang, Asik. kalau begitu kan kita bisa ngopi. Kalau gitu bang, saya ucapin ahlan wa sahlan. Ayo, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.